banta anak beru Ginting, anak beru Menteri, anak beru Singkuri, ras teman meriah kerina. Kerina enggo man bandu, kesahku e nari ngenca tading bas aku. Em pe tahan tadina ateku kam. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca. maka ku jenda kita ngaloken nakan pejujuri, gelah sialoken nakan pejujuri. Labo, langsung iya. Ah, pinter kam ku pelaminen. Enggo rusur kutinggal-tinggalken, enggo rusur kugejap-gejapken lagu kai pe si kuendeken. Adi la mama Karo ningku la kuakap malemna. Enggo ndauh kal kudarami, enggo bages kal kugargari, cirem siapai pe la lit nanamna. Tapi ciremndu nggirgir kal jantung bahanna. Sentabi bibi, nambah jadi 10 aku anakndu e, si kelengindu e. Gundari nari aku kal lalap si ngkelengisa. Ula berejut nande, enda kelandu ndai bapa, penami-namina e, kena kal kuakap. Bas aku berjut e pe beluh ia, erban aku tawa. Bulan si terangna, em bulan purnama raya. Keleng si mbagesna, kelengku man mama Karo ngenca. Man bandu pe, si ngarak-ngarak perpan, manjar-anjar kerina panganindu. Iya. Ngata kam kai kurang, gelah kiamken kami ku dapur. Oh. Nande Ginting, nande Gintingku, jadi ateku kam inganku ngadu-ngadu. Kugejapken tuhu keleng atendu aku, malem kal ateku sedekah kena rasaku. Adi lanai ras kam nande Ginting aku ras ise pe lanai bo. Kune lanai kam je getem nari nge pusuhku e. Adi lanai ras kam turang aku ras ise pe lanai bo. nai kam je, getem nari nge pusuhku e. Kam nge ndube pepalem pusuhku, malem kel ateku perbahanenndu. Kam nge tambar e nande Ginting. Kam nge tambar e nde Gintingku. Adi lanai ras kam turang aku ras ise pe lanai bo. Kune lanai kam je, getem nari nge pusuhku e. Adi lanai ras kam turang aku ras ise pe lanai bo. Kune lanai kam je, getem nari nge pusuhku e. Nande Ginting, nande Gintingku, jadi ateku kam inganku ngadu-ngadu. Bujur Pak Kapdes. Oh. Pak Kapdes Sugihen. Oh. Nande Karo, nande Karongku, jadi ateku kam inganku ngadu-ngadu. Kugejapken tuhu keleng atendu aku, malem kel ateku sedekah kena rasaku. Enda beru kai? Nande Karo. Ndeku dende lebe enda. Adi lanai ras kam nande Ginting aku ras ise pe lanai bo. Kune lanai kam je, getem nari nge pusuhku e. Bujur nande Ginting. Iya. Nande Karo bere kai? Bere kai? Kage, Bang. Adi lanai ras kam nande Karo aku ras ise pe lanai bo. Kune lanai kam je, getem nari nge pusuhku e. Adi lanai ras kam bere Biring aku ras ise pe lanai bo. Kune lanai kam je, getem nari nge pusuhku e. Adi lanai ras kam nande Karo aku ras ise pe lanai bo. Kune lanai kam je, getem nari nge pusuhku e. Adi lanai ras kam nande Ginting aku ras ise pe lanai bo. Kune lanai kam je, getem nari nge pusuhku e. Kam nge ndube pepalem pusuhku, malem kel ateku perbahanenndu. Kam nge tambar e nande Ginting. Kam nge tambar e nde Gintingku. Adi lanai ras kam nande Ginting aku ras ise pe lanai bo. Kune lanai kam je, getem nari nge pusuhku e. pusuhku e. Adi lanai ras kam turang aku ras ise pe lanai mo. Kune lanai kam je getem nari nge pusuhku e. Adi lanai ras kam turang aku ras ise pe lanai mo. Kune lanai kam je getem nari nge pusuhku e. Adi lanai ras kam nande Ginting aku ras ise pe lanai mo. Kune lanai kam je getem nari nge pusuhku e. Kune lanai kam je getem nari nge pusuhku e. Iya. Bujur ras tujuan banta kerina. I bas runggun gereja GBKP Tiga Panah umumna pe. Enda pe ikut ngatakenca selamat berbahagia man kam anak kami si dilaki bage pe si diberu. Iya, bage pe la ketadingen. Gelahna i bas kam muda-mudi Ketaren ras kaindu ndai. Ras teman meriah kerina. Ya, jenari man kam teman kami sada perpulungen, kaka nande Sani, selamat kam i bas pejabuken bebere kami enda, kam pe arapen kami sehat kam, bage pe anak kami, bebere kami si Gita, bage pe si Diki, kelengi Gita Ketaren mergana e, bage ka pe kam Diki, kelengi beru Ginting e. Jadi asal enggo pakekenndu bas pedah-pedah kam dat pasu-pasu bas Dibata si wari si lebe enggo jore kerina. Jadi bage me arapen kami man bandu kam duana, lampas kam banci dat tuah bas Dibata nari. Jadi endesken kami ka man bandu perpulungen sektor Jerusalem deh. Kita katakan lebe kepada Tuhanta. Kini untuk kami sampaikan kepada Nande Sani beru Sembiring, kita tidak bisa membayangkan betapa bahagianya Nande Sani saat ini ya, karena anak ikekelenginya sudah berkeluarga. Ini merupakan cita-cita kita sebagai orang tua. Bagaimana kita berjuang dari kecil sampai besar dan akhirnya, dan saya merasa bangga dan salut kepada Nande Sani. Ya, mungkin dalam kondisi seperti ini, mungkin kalau dikatakan sekarang single parent, sebagai orang tua tunggal, bisa mengasuh anak-anak sampai tiga-tiga berhasil, luar biasa. Nah, ini karena bukan apa, saya juga mengalami, saya akan mengalami seperti ini. Tapi memang begitu sulit ya, tahap-tahap yang akan dilakukan dan juga menguras tenaga. Ini suatu kebanggaan buat kita sebagai orang tua. Kemudian juga tidak lupa untuk pengantin, pertama-tama saya ucapkan selamat untuk hidup baru. Semoga dalam hidup ini kamu bisa menjalani dengan baik. Cuma ada nasihat saya, ya, untuk adik kita Diki Chen dan Gita beru Ginting. Kalian ini sekarang adalah merupakan hidup dalam babak baru. Karena apa? Mungkin masa anak-anak udah kita jalani, ya. Mungkin remaja kita tidak punya tanggung jawab, mungkin kita semua goe. Tapi sekarang babak baru adalah bagaimana sebagai orang tua. Nah, sebagai orang tua yang bakal punya anak dan nanti mungkin akan jadi seorang tua. Tapi semua itu tidak usah takut kita melakukan, karena semua pasti menjalaninya. Yang penting dalam kehidupan ini yang perlu kita lakukan adalah pertama komunikasi, ya. Komunikasi yang baik adalah bagaimana kita memberikan hal-hal yang berjualan konflik bisa kita atasi dengan berbicara dengan jujur. Kemudian saling pengertian. Bagaimana saling pengertian adalah wujud, ya, wujud menyamakan perbedaan di antara kita. Kemudian yang terakhir adalah mengelola konflik dengan baik. Yang jelas, pernikahan belum tentu tidak ada konflik, pasti ada terjadi. Tapi bagaimana kita mengelola konflik dengan baik? Ya, caranya bagaimana? Kita mencarikan solusi yang baik, berbicara dengan orang tua atau saudara. Nah, semua ini kan terwujud. Itu saja yang ingin saya sampaikan. Terima kasih, bujur. Ndu ras pe aku perwakilen i bas CU Seraya nari ngatakenca selamat menempuh hidup baru, selamat bas menghadapi tantangan si mbaru. Oke, jadi enda kami arah CU Seraya nari, bagi biasana i bas anggarenta, maka setiap kalak si erjabu, enda lit sosial ibaba kami sada amak, enda pagi ikimbangkenndu, gelahna ngalo-ngalo reh pagi kerina keluarganta. Jadi, man bibi pe tetap sehat, sawir metua, gelahna tetap banci iarak-arakndu. Jadi, kami pe si barem ngenca beluh ngerana, bujur. Pertama-tama lebe, kukataken man bandu, Bi. Selamat kam i bas perjabun adek kami enda. Ersehatna kam, ndeher rejekindu. Bage pe kutujuken man bandu, dekku. Selamat berbahagia man bandu duana. Sangap kami bas perjabunndu. Enggo rusur kita cerita. Adi rubat kam duana, cukup kam si metehsa. Ula bandu seh ku Tiga Panah, ula seh ku Ketaren. Cukup kam dua-dua, gelah alu bage malem ate orang tuata ngenen kam. Bujur. Aku pe terjeng enda ngerana, bujur. Sudah menempuh hidup baru, kiranya Tuhan memberkati perjabunndu, dan aku pun gak nyangka, Diki temanku Ketaren, teman kitik-kitik kemarin dah, ia kang jadi teman geluhndu, bage la kusangka doni enda kibul kepe, bage. Jadi, jenari tetap kena jadi jabu si kemalangen ras Dibata. Perban tujun si mehuli mulia enggo ilakoken kena, em perjabun. Perban la baik sekalak enda sekalak-sekalak. Ibereken Dibata jodoh teman geluhna. E kena, jenari ula rubat-rubat, jumpa anak dilaki ras anak diberu. Bage pe kedua orang tua, ya, bujur katakenndu man Dibata, enggo seh sada kegiatan memperjabuken anak tengah-tengah jabu. Bujur, tambahan, teman-teman. Selamat menempuh hidup baru, Dek. Jangan lagi galau-galau, udah ada yang jagai sekarang. Jumpa bulan ras matawari. Bage pe bibi duana, sehat-sehat kena ras kila, murah rejeki kena, terberkatilah seluruh keluarga. Semoga menjadi keluarga kudus Nazaret yang diajarkan Tuhan Yesus di tengah-tengah keluarga. I bas ndungi peradaten perjabun beru Ginting ras Ketaren mergana, hadir kami, gia kami mewakili. I je nari, i bas perjumpanta enda ikataken kami, sehat mejuah-juah kam kerina. Reh deherna rejekindu, panjang umurndu, cawir kam kerina metua, reh ersadana kerina arihndu kam sukut. Man bandu si erjabu, selamat menempuh hidup baru, semoga sukses ras bahagia. I bas aturen, i bas persadan si ermetua, enggo ipepulung kami beras piher, enda i bas waktuna kari iendesken kami man bandu. Bujur, e ngenca kin kapndu si itenahkenndu teman meriah. Bas pemerintahan desa, terkhusus bage pe BPD, ngucapken selamat kam bas pejabuken anakta. Sehat mejuah-juah kam, panjang umur, Bang. Tetap semangat radu ras kita erdahin bas kutanta, guna kiniulin kutanta. Bage pe man kam anak kami ras permain. Kam pe sukses perjabunndu, nakku. Sehat, dat sura-sura bagi kai si surakenndu. Tuhan si masu-masu kam kerina, bage pe kita, kam BPD kami. Ya, bujur. Turang kami eda, selamat i bas pejabuken permen kami e. Tuhan Dibata tetap si masu-masusa. Bage pe man Diki ras si beru Ginting, selamat nakku i bas perjabunndu. Kami kerina perpulungen Stasi Ketaren ngucapken ermeriah ukur. I ja i bas mulai kin enggo lit perencanaan i bas perjabunndu, mulai enggo babaindu permen enda ku gereja, meriah kel ukur kami, nakku. Maka tetap tutus ate ku gereja ras perpulungen, maka i ja i bas perjabun, mbue kal rintangen ras cobaan. Tapi adi kita ernalem man Tuhan, pasti kerina badai i bas perjabun banci teraloken kita. E maka kataken kami pe sekali nari arah DPS, pengarapen kami i bas enggo i ja i bas enggo masuk kam ku perpulungen ku gerejanta, tutus ate, maka kam ka pagi jadi penerus i bas si erdahin i bas gerejanta. Em pengarapen kami, kata enda, kata tambahen. Bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Perjabun anak kekelengenta. Sehat kam duana. Nah, bagem bas wari si sendah. Bage ka pe man kam, anak kami duana ras permain. Erbih kam ngaloken perpadanen arah pastor nari. Enda pakekenndu tengah-tengah jabundu. I ja pe kam pagi tading, inget ku gereja. Bagem sitik. Jadi, bas kita stasi lit enda anggaran sosial. Sosial beras dua sak. Enda enggo baba kami. Gelarna beras metunggung. Maka metunggung perjabun, metunggung kegeluhen, kam Ketaren mergana. Bagenda me sitik kata, Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Kam pe bengkila kami Ketaren mergana ras bibi beru Ribu, sangap kam pejabuken agi kami e. Cawir kam metua, maka banci jadi penggurun kami i bas tengah-tengah masyarakat si nterem bage pe bas perpulungenta. Enda baba kami bagi sembalna, ula nindu belin kitikna, pasu-pasuna, tanda meriah ukur kami kerina i bas agi kami njabuken bana. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kam mama ras mami, selamat kam enggo pejabuken silih kami. Nah, enda pe tujuken man Diki, kam erbih enggo ngaloken padanndu arah pastor. Nah, gundari tetaplah inget janjindu. Nah, jadi bas pernikahan ini la gampang. Jadi ula berdasarkan hati, harus berdasarkan komitmen. Ya. Nah, jadi harus tanggung jawab. Jadi kam pe bali bagi aku, tarikndu turangku ena ku Katolik. Jadi tanggung jawab ya. Adi banci ikutndu bagi mama, rajin perpulungen ras gereja. Aku pe teberem bujur. Man bandu pe Wang ras kakak, sehat kena, jumpa anak dilaki ras anak diberu. Menang terus, bujur. Kataken selamat menempuh hidup baru man kam turang kami ras eda kami, jumpa si nangkih mayang ras si nutu cimpa. Terkhusus man mama ras mami, sangap kam pejabuken turang kami ai mami, sehat kam jenda nari terus ku pudi. Aku pe la beluh gedang ngerana, bujur. Pertama-tama lebe, sikataken bujur man Tuhan. Ya, bage pe selamat nin kami man Bulang ras Ribu, i bas kam jabuken anak. Bage pe man teman kami, Diki. Endam kami, bro, teman-temanndu. Meriah ukur kami, reh kami ku jenda. Jadi, gua Oe, totoken ka kami teman-temanndu e, gelah jumpa atena ngena. Si enggo jumpa ula perdegah-degah nindu. Bage pe, enda lit luah kami, kami baba. Ula nendu kitik galangna, bro. Enda fungsi ras pasu-pasuna nge si mbelinna, broku. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, ernolih-nolih pe sikataken bujur man Tuhan, sebab i ja lias keleng atena tetap denga nemani kegeluhenta seh asa gundari. E maka bujur ka pe ikataken kami man bandu kerina, la pe kugelari kam sada persada, ula tama-tama sangkut ukurndu, ntah lit kari kuban tading, sangkut ka ukurndu. Enda seri kam kena kerina kuidah. E maka bujur kal ikataken kami kerina lebe i bas kerehenndu, janah i ja ndai enggo kam erbelas man anak kekelengenta si njabuken bana, janah pe man bandu kam kerina anak kami si nguda denga ndai, enggo ndai kam erbelas. Enda maka tek kami Tuhan Dibatalah si masu-masu katandu e kerina man Diki ras Gita. E maka kami pe, keluarga Ketaren mergana ka ertoto kerina man bandu, i ja i bas enggo ndai isempatkenndu reh, enda kami labo ngasup ngulihkenca man bandu sekalak-sekalak, tapi tek kami ertoto kami man Dibata, maka Dibatalah kari ersimulih man bandu sekalak-sekalak. Janah mulih pe kam kari i bas ingan enda nari, Berita Si Meriahlah kari kerina ikatakenndu. Aku pe labo beluhsa kal gedangsa ngerana, si barem bujur. Kami man Runggun GBKP Tiga Panah, baik PJJ, Permata, alumni Palangkaraya, ras CUM Tamariska, ras CU Dokan. Jadi, bas enda bujur melala ikataken kami bandu, Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur. Man banta kerina umat Katolik si badia, tutuslah ateta kerina ku gereja. Kata Dibatalah si man bandu pengena mobil angkot merga si lima, tolong igeser sitik. Angkot merga si lima. Kita ipasu-pasu Dibata. Jenari kita anak beru Karo mergana, lit enda luah man buaten. Mari silegi. Mbue pastorna, frater ras pe susterna. Ringan i kota bagi ras kuta-kuta. La lit si tading kerina siar-siarna. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Aminna kai kal gia ndube pendahinta, ola lupa kita muji-muji Dibata. Enem wari kita bage ku juma, pepituken kita lawes ku gereja. Pepituken kita lawes ku gereja. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Adina lawes kita pagi erlajang, ntah pe lawes kita ndahi kerja-kerja. Ise ertoto erbahan tanda silang, e me tandana kita si sada rasa. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. bas Gereja Katolik si Badia, mbue pastorna, frater ras pe susterna. Ringan i kota bagi ras kuta-kuta, la lit si tading kerina siar-siarna. La lit si tading kerina siar-siarna. Katolik, Katolik, Katolik si Badia kal gelarna. Katolik, Katolik, Katolik si Badia kal gelarna. Bujur. Bravo. Iya. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Khusus man kam, bebere kami, ntah pe impal kami. Metadi dua aku naku. Hah? Oh, tandai bujur ya. Si buatndu e beru Ginting, buatndu beru Ginting. Mengko tandaindu pagi beru Ginting i gua. Melala bujur beren kesempatan man kami tua. Bagenda aku, to the point saja, nterem kal kami si ngerana, aku gendek-gendek saja. Sada nca masalah, sada nca kukataken bandu, kam kena nambahisa. Kam Berbi, sampai pasu-pasu man anak perana denga, kami mebage beru Ginting, je pe enggo lit masalah bas kam. Waktu kam anak perana nguda, gundari tambahindu kam masalah e. Kam erjabu ras Ketaren mergana e, bage pe Ketaren ras beru Ginting e, tambah kam masalah. Terbeluh kam pagi ngenanamisa permasalahen e. Ula kal bongkar-bongkar cakap orang tuandu bage, bapa, ula, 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 ula. Kena ndungisa. Maka nikmati, nanami permasalahen. Mula lenga ganti, si ngerana ganti-gantian kami, aku sepotong-sepotong. Nah, engko ka sekali, engko banci kang tua, nah. Lebe tole kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken sigejapken nge lias ras perkuah atena, mulai kin i bas sura-suranta seh bas ngaloken pemasu-masun i gereja seh paksa enda, kita tetap mereken Dibata kejuah-juahen seh paksa enda. Jadi si hamati kami kam kerina kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, bage pe si empat merga ras lima merga si la kita tadingen, si hamati kami, ya, i jenda paksana kami tedis arah gelar kalimbubu Tarigan Tua, bas jabu impal kami Basri. Jadi, selamat man bandu impal, i bas kam perjabuken bere-bere kami. Jadi, sehat-sehat kam impal, sangap kam cari. Tetap tambah-tambah rejekindu ras kinirsadanndu kerina bas keluargandu. Jadi, man kam bere-bere kami, melala kal kami mamandu jenda tedis. Impalndu. Melala kal je mamandu. Bibindu. Jadi, endam ras kam pe man kam bengkila kami, ras bibi kami. Selamat ka kam pejabuken kempundu, bengkila, bibi. Jenda nari ku lebe wari enda ersehatna kam ras bengkila, Bibi. Maka banci denga lit teman kami arih-arih. Bage ras temanndu sindalanen kerina. Ya, jadi jenda itujuken kami man bere-bere kami ras anak kami, tentuna kam sungkun kami bere-bere ras anak kami. Ma bekas pilihenndu nge ras atendu nguna nge duana anak kami bere-bereku. Ma bas pilihenndu nge anak kami atendu jadi. Jadi adi bekas pilihenndu, ya, kelengindu anak kami. Nterem kal kami bapandu Tarigan Tua, seh ku Jahe. Jadi Sekuanalu melala, Sekaban Jahe, ku Jahe-Jahe melala bapandu nakku ya. Jadi reh kam pe ku jabu kami, kam beru Tarigan Tua. Jadi bas tengah-tengah jabu, telu ngenca man pelajaren. Kam harus sihamaten. Sikeleng-kelengen kam. Jenari tutus atendu i bas perjabunndu, idahndu nge kerehen i bas kepulungen kerina keluarga. Jadi enda perlu icontohndu, inget-ingetndu, si e kerina iban bengkila bulangndu. Bage pe ras bapakndu. E maka idahndu bage kita teremna. Em ia bapakndu e ras ulangndu e kalak si metami. Mehamat kalimbubu. Enda perlu icontohndu ja pe kam pagi ringan. Jenari si inget kami nderbih, kam enggo mindo duana man nande Tuhan Yesus i gereja. Jadi maka ipasu-pasuna perjabunku nindu nderbih, ibegi kami. Jadi adi enggo kita mindo, adi berekenna ikelengindu pagi. Enggo kam berekenna pasu-pasu nderbih i gereja. Jenari banlah Dibata sukut i tengah jabundu. E ban si ngerakut kam nderbih kam enggo ipersada i tengah-tengah gereja, enggo Dibata mpersada kam. Jadi la lit kesirangen selain kesirangen ban kematen. Adi perjentiken lit nge lalap, la lit manusia enda terlepas dari persoalen. Tapi adi banndu Dibata sukut i tengah-tengah jabundu, ia persoalen e mbabai kiniulin dungna. Jadi enda me ia melala kami pajek tedis jenda impalndu, mamandu, bibindu kerina. Jenari pegancih-gancih kami ngerana, nterem kal kami mamandu, ras bibindu pe jenda kira tedis, ras mamindu. Jadi enda me kata tambahen, barakat enda ipasu-pasu Dibata man banta kerina, bujur. Ndih, tambahi. Ersehat-sehatna kam gelah banci ajar-ajarindu kerina kempunta e, maba-baindu ku kuta Pal, sebab kam dahin kami la pernah la kam reh ngek-ngek dung kam maka tadingkenndu Pal, e maka ersehat-sehatna kam duana ras kaka gelah baba-baindu kempu e ras bebere e. E maka kam pe Basri, usihnulah pagi bagi abang ena gelah ula pal pagi kami juru bas kam anak beru kami pe. E maka man kam kempu kami pe, sangap kam njabuken bana kempu, kami mamandu si Jumpayong, seri kami si Buluh Naman. E maka aku bulangndu tading Sumpul. E maka kami nde mama udandu pe ikut nge nde ia, e maka tambahindu kasih nde. Kami kalimbubundu ngatakenca, selamat kam i bas pejabuken kempu kami. Sehat mejuah-juah kam kerina. Bage pe man kempu kami si erjabu. Adi erjabu kempu, tentu enggo pasti melala masalah-masalah. Cuman sada ngenca kuncina. Saling mengisi kam. Saling mengalah. Sabap adi erjabu enggo pasti melala permasalah-permasalahan i bas tengah-tengah jabu. Tambahenna, ya, melala kam ertoto. Adi rubat atendu pagi, ertoto kam lebe. Enda ngenca banci kukataken man bandu, bujur, Dibata si masu-masu. Ndi perpulungen si meriah ukur. Jenda nandangi turang kami beru Sembiring, bage pe silih kami Ketaren mergana, tuhu-tuhu meriah kal akap kami i ja erjabu kempundu e. Idah kami pertampakna kam je kerina Ketaren mergana, ersada kerina arihndu, kami kalimbubundu, tuhu-tuhu ermeriah ukur. Jenda ataken kami man turang kami ras silih kami, sehat kam, ulanai kam sakit-sakit. Bagenda idahndu denga kempundu erjabu, malem kal atendu, panjang kal umurndu bang, turang. Bage pe man bebere kami si Basri ras anak kami, Mak Loren. Kami kalimbubundu cukup bangga, nakku. Maka bangga ningku, idah kami pengayak-ngayakndu kami. Idah kami perteremna jelma i bas penenahkenndu enda. La kal kap medungu anakku enda ate kami. Meriah kal ukur kami natapsa, nakku. E maka, i ja kam pejabuken kempu kami e, ertambah-tambahna rejekindu, ersehatna kam, ergegehna kam ngayak-ngayak kami i ja lit kerja kami. Adi derek, ula kam setading-tading, babaindulah pagi kempu e. Bage pe man kam kempu kami, si dilaki ras si diberu, ikut-ikutndulah pagi jejak mama ras bapakndu e, nakku. Idahndu bas kerjandu enda tuhu-tuhu luar biasa. Reh kita kerina, idahndu kalimbubu e kerina, tampak denga kami kerina, em meriahna ukur kami. Kataku enda kata tambahen, bujur ras mejuah-juah, sangap kam erjabu, nakku. Jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam. Kataku enda kata tambahen. Ndi ketua. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si ikelengi Tuhan. Pertama-tama be kukataken man ketua, sehat kam, Tua. Oh, bage ka pe man Basri, sehat ka kam bebere mamana. Ras anakku. E maka, seh ka bas kam kempu. Me enggo tehndu si buatndu e beru Ginting. Aku pe beru Ginting ka. Ali toga nindu katana. Ala pasek botak ning kalak e. Aku la kueteh e. Ai maka ikut-ikutndu. Kai kata kempu kami e. Ia, adi aku seh botakna. Kala nggo tehndu. Ai maka kai nina ikut-ikut. La pe tengteng sesekalin ya. Uai. Uai saja. Gelah ula rubat. Me enggo. Aku pe la budang sangrana kah tambahi mamindu citik kal. Man turangku, sehat terus, nina turangku. Man kam nande Biring, sehat terus kam beru edana, kam patut dicontoh, kam mbacar, kam mejingkat, nande Biring. Tangtangna kin aku tumbuk ras turangndu e, enggo kutandai kam. Kam mejingkat, patut dicontoh. Man kam pe bebere kami ras anak kami, selamat nakku, kam enggo pejabuken kempu. Man kam pe, kempu kami, selamat menempuh hidup baru nakku. Sehat, bahagia, sukses selalu, takut akan Tuhan nakku ya. Bujur. Bandu kaka tua ras silih. Kuakap natap-natap pe bapata ras nandeta i taneh kemulihen nari kaka tua, meriah kal ukurna. Meriah, ula ngandung tua. Njujuri pertendinna masu-masu ia, gelah i bas perjabun kemputa si sekalenda pe erdalan alu mehuli, terus mejile bas perdalanen perjabunna. Sehat kam katua ras silih. Bage nina bapata. Sehat kam katua. Lit dah kami beritana kurang kesehatenndu, enda kami kalimbubundu Brahmana ras Tekang ertoto. Sehat mejuah-juah kam. Jenda nari terus ku pudi. Ulanai perate-ate, ulanai ndoh sementuku ukuren. Gelah kami pe meriah ukur kami. Bage min kami man bandu katua ras silih. Nce sipeduaken man bere-bere kami, ras anak kami, ras anak kami si beru Perangin-angin. Kam pe nakku ras bere-bere mamana i bas jabu, bas perjabun kempu si sekalenda, kami pe kalimbubundu ngatakenca selamat sehat mejuah-juah kam i bas perjabun kempu sekalenda. Nangtang kerina si ngalah-ngalah, bage nim kami, ersangapna ncari, jumpa pencarin. Encena man kempu, man kempu duana kami labo bulih mereken ajar kempu, tapi hanya toto. Toto kami kalimbubundu Brahmana Tekang. Keleng atendu perjabunndu nakku, selamat bas perjabun si mbaru, seh sura-surandu i bas kam erjabuken sekalenda, jumpa matawari, jumpa ras bulan, gelah malem kal pagi ateta i bas kita ndalani kegeluhenta. Bage nim kami, Brahmana Tekang, sekali nari man bandu kam kerina anak beru kami Ketaren mergana, sehat mejuah-juah kam. Jujuri Dibata, jenda nari terus ku pudi, ipasu-pasu Dibata, kita kerina sehat mejuah-juah. Bujur nin kami, enda tambahi anak kami sitik kal. Si pertama-tama lebe man Bitua ras Bengkila. Tiap kuidah impal kuereh kerja-kerja Bitua Bengkila. Tersungkun-sungkun kal ukurku Bitua. Sehat nge ndia Bitua impal. Sehat nge ndia Bengkila impal ningku rusur. Enggo turang. Enggo turang. Enggo, enggo. Enggo. Enggo, Erta. Enggo, enggo. Enggo. Enggo, enggo. Jadi bage man kam Bitua ras Bengkila, sieteh kami pas bagi kata bapa ndai, ndekah nge kurang kesehatenndu, ketedehen pusuh kami nandai kam Bitua Bengkila. Saja bagem, bage denga kin pengakan kami kerina permenndu, Bitua Bengkila. E maka ula kam ermorah-morah nandai kami permenndu, bage denga pengakan kami Bitua Bengkila. E maka man kam turang kami ras impal kami, ikataken kami, selamat, sehat mejuah-juah kam, i bas enggo erjabuna bebere kami e, tumbuk erdemu ia ras anak kami, si beru Ginting, si kin iakap kami ia beru Brahmana, beru Tekang i tengah-tengah jabu kami. E makana man kam impal kami ras turang kami, i bas dahin bebere kami i bas wari sendah, ntah uga gia sekali penuturi kami, nandai kam turang kami, bage pe impal kami, labo ikarusken kami impal turang. Gelah min i bas bebere kami si ipan pagi erdemu, terulin asa wari si sendah si ilakoken kita bagem pengarapen kami. Jadi bagem man kam turang kami ras impal kami. Toto kami nandai kam, e ngenca. Tetap ersada arihndu kerina, nandai kam kerina anak beru kami si kelengi kami. E maka man kam bebere kami ras anak kami. Adi impal kami bapakndu e bebere mamana Diki, adi tehna dahin kami dua wari anakku, telu wari isabatkenna dahinna. Terlebih-lebih idah bekas kami penatap ras pebegi kami nandangi bapandu e ras mamandu e, nandangi sembuyak senina kami si Ketaren. La erdobahen si lakokenna nandangi kami mamandu si Sumbul Brahmana. Jadi bagem nakku, bebere mamana, duana ras kam anak kami si beru Ginting. Baba-babaindu pagi anak kami e ku jabu kami. Situhuna min ndai dah kam nterem kal kayu pulung i bas wari senda Brahmana. Saja erkiteken i bas jabunta pe, Brahmana lit ka acara bagenda ka i Siantar. Lang katai seh nge iban bapakndu impal kami. Jadi bagem, toto kami man kam, bebere kami ras anak kami. Sehat, mejuah-juah kam i bas menteki ndalani perjabun si mbaru enda. Jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu, si jadi kehagan i tengah-tengah jabundu, si menjilinkenndu pagi ku tengah-tengah jabu kami, nandangi kami kerina kalimbubundu. Bage me kami erbelas i bas paksa enda, kurang lebihna Tuhan si masu-masusa. Bujur. Biring ras turangku kam lebe. Ras sehatna kam jenda nari ku pudi i bas pejabuken kempunta e. Man bandu pe Limah ras Basri kam, nakku. Sehat mejuah-juah kam i bas pejabuken kempu kami, nakku. Ras dehan rejekindu. Man bandu Diki, i bas kam erjabu e, nakku. Nindu patam nande kita pulung bas los enda, nakku. Enda langa bekasndu beluh. Enda bekas bapakta ras mamakta denga, nakku. Arapen kami, nakku. Ikutndulah pagi jejak bapakndu e ras mamakta e, nakku. Gelah kami pe kalimbubundu malem ate kami, nakku. Kam pe sangap kam mencari, nakku. Bagi kata mamandu ndai, nakku. Gelah kami pe malem kel ate kami natap perjabunndu. Bujur. Bebere kami ras anak kami, selamat menempuh hidup baru, nakku. Adi bas perjabun enda gelarna pe rumah tangga, pasti ada cekcok. Tangga dahndu adi bas rumah lit tanggana dahndu, danci ka kita ku das, danci ka kita ku teruh. Berarti ngatakenca pasti ada percekcoken, tapi adi banci, kalau bisa, jangan sampai dengar tetangga. Jangan sampai dengar beru kami ras turangku kami. Kalau bisa kalian selesaikan, selesaikan sendiri. Itu yang lebih bagus. Aku pe labo gedang ngerana, jumpa anak si diberu ras anak si dilaki, ras selamat menempuh hidup baru sekali nari. Bujur. Jadi bas paksa enda ngerana kami, e me kapen kalimbubundu Tambar Malem mergana si Ketaren. Jadi i bas paksa enda nande Ribu, Bapa Loren, Ketaren mergana, idah buahna arah batangna. Adi jelma ndai lanai tole teremna. Engkai maka bage ning kami, kai si suankenndu selama enda, sendah idah buktina. E maka ning kami, sangap kal kam nande Ribu, Ketaren mergana i bas kam pejabuken kempu kami. Sehat mejuah-juah kam duana. Bage pe man abang, Bapak Basri, ras kakak beru Brahmana, si ngerana e beru Brahmana ka. Sehat kam ya kakak? Abang, cawir metua malem kal atendu e, idahndu kempundu e erjabu. Sehat denga kam, megegeh denga, adi banci dahndu sekali, kocak ban laguna perkibot, gelah kincar awak nande Biring e, beru Brahmana e. Ncege selanjutna, man kam kerina, Karo mergana, ras nande Kemberahen, sehat mejuah-juah kam kerina nande. Cawir kam kerina metua, man penggurun kami, sebab kita enda dah kam adi panggung si gundari, tegun kalimbubu kami. Adi bas nen ka kari waktuna, kam kerina Karo mergana ena, kalimbubu kami ka. E maka sehat kam kerina, cawir kam metua. E maka man kam kempu kami si njabuken bana, si Diki ras beru Ginting. Anakku, cawir perjabunndu. Ban Dibata jadi sukut tengah jabundu. Jumpa kam anak dilaki ras anak diberu. Amin, nakku. Enda me toto kami kerina, kalimbubundu Tambar Malem mergana si Ketaren nari. Bujur. Man kam anak beru kami Ketaren mergana, meriah kal ukur kami kempu bas kam pejabuken kempu e. Nce ersada kal arihndu kerina anak beru kami, e makana meriah kal ukur kami. Bagem kempu, tandai-tandaindu aku, aku opungndu enggo italin kuta nari. Lang situhuna dahndu, adi enggo opung-opung, pertama pe reh enggo me jago situhuna, enda reh denga aku kempu, meriah kal ukurku bas kam jabuken bana e. E maka ula rubat-rubat ia kempu. Man kam pe kempu kami si beru Ginting, kam gundari enggo kempuku, lang situhuna dahndu selama enda meriah kal aku ras turangndu Sani kempu. Kita talin kuta tading, e maka ula kal kam rubat. Uga nari ningku kari man Sania, ma enggo kempu. Aku si bareng ngerana, bujur. Ya, kam bulangna lebe ya. Harapenku man bandu kempu, jadilah kam keluarga Katolik si tuhu-tuhu. Gedang pe aku ngerana, sebabna nterem denga kami kerina si erbelas, pesanku, adi memang kita kalak Katolik, lit gundari si banci situnjukken, emkaken senyum ciri khas kalak Katolik nina, baik peropan bage ras pernandenna. Em pagi tunjukken bas jabundu, jadi enggo langgeng. Jenari tetap erpengarapen kita man Tuhan, gelahna perjabunndu ena seh bagi si sura-surakenndu. Aku pe mungkin bagi si banci peseh, mbera-mbera Tuhan Dibata si masu-masu kita. Bujur. Man kam kakak tengah erbage persilih kami, selamat kam pejabuken anak si peduaken ka, sehat-sehat ku pudi, ku wari si reh enda. Sangap mencari kam duana, bage pe kam bebere kami Diki Ketaren ras anak kami beru Ginting pe kam ningen, tapi adi ku jabu kami pagi enggo me alo-alo kami kam jadi beru Perangin-angin. Selamat kam pejabuken bana bebere kami. Sikelengenlah kam lebe duana i bas jabundu, adi la kam sikelengen la mungkin kami kelengindu kerina, lang, e mustahil. Jadi sikelengen kam, toto kami si mehulina bandu, adi erjabu enda la tamat-tamat, sampe tamat kambal-kambalta e maka tamat. Enggo dua erjabu bebere eda kam, tambah kam e rejeki kakak e ras tanggung jawabna. Jadi, mulai bas wari sekalenda nari, Kak, sehat-sehat kita kerina, ras sangap mencari jumpa ka pe kita bas wari-wari si reh enda, jumpa ras mejuah-juah Tuhan Dibata si masu-masu kita. Bujur. Kami pe ngerana sitik, man kam, Kila ras Bibi, sehat mejuah-juah kam, gelah kami pe malem ate kami natap-natap, bage pe man kam silih kami ras turang kami, kam pe sehat-sehat, tambah-tambah rejekindu. Man kam pe bebere kami, si njabuken bana, panjang perjabunndu, sehat-sehat, jumpa rejeki. Jadi aku pe labo gedang ngerana, si barem bujur mejuah-juah kita kerina. Jenari lebe kukataken man bandu, anak kami ras bebere kami. Sehat mejuah-juah kam pejabuken kempu e, nakku. Bage pe man Biring Loren ras turangku. Sehat kam kerina. Man Diki pe ras Gita. Nakku, adi enggo erjabu, bahanlah kam jadi contoh sekalak perbapan. Ula jadi bapa-bapa. Kam pe bage Gita, jadi nande, nakku. Eteh mehuli bage si enggo e Diki. Ula kisa erdahin, nakku. Ula rubat, rubat pe lo dalih gelah erban si mehuli. Jumpa rejeki, mejuah-juah, cawir perjabunndu. Aku pe si bage ngenca ngerana. Bujur. Turangku Biring ras Kila sehat-sehat, cawir kena metua ula sakit-sakit. Man bebere kami ras anak kami selamat enggo ndatken, masuk jabu si mbaru. Enggo melala ndai pedah-pedah si begikenndu, adi banci dalankenlah pedah-pedah e. Labo la lit rumah tangga la rubat. Cuman adi rubat kena, inget uga kam ndatkenca si anak kami beru Ginting, ras uga anak kami beru Ginting ndatkenca bebere kami si Ketaren, gelah ula gedang rubat. Si bage me arah kami nari, bujur. Ras bebere kam. Ya, ula kam sakit-sakit, ngarak-ngarak kami erdeherna rejekindu ku lebe wari enda. Bage pe man kempu kami si Dikki. Dikki, adi kuidah bapanta e, nakku, ngayak-ngayak kami, la erndaoh-ndaohsa, la rudan-udan, nakku. Bage bapanta e selama enda ngayak-ngayak kami, Perangin-angin mergana, e maka usehndulah sipat bapanta e. Maka malem ate nandendu, kami pe malem ate kami kalimbubundu. Kam pe totoken kami sangap kam jabuken bana, murah rejeki. Seh sura-surandu bagi si surakenndu. Bujur. Kami man kam, silih kami ras turang kami. Sangap kam pejabuken bebere kami man kaka ras silih kami. Sehat-sehat kam, reh deherna rejekindu, bage pe bibi ras bengkila kam kerina. Jenari man bebere kami, mungkin kami si cindera enda lo tandaindu e. Teh langa bo tandaindu me bage kami si pemeren ras mamakndu. E maka nin kami man kam bebere kami, selamat menempuh hidup baru, gelarna adina berumah tangga enggo ndai nterem si ngerana melala rintangen. Labo meriah-meriah saja, pagi mulai enggo ka nge kita rubat e, bagem kira-kira. Artina, adi la kam beluh ndalanken perjabunndu ras anak kami e pagi, lit lalap turah perjengilen. Adina banci ersada arihndu bebere kami ras anak kami, deh rejekindu, jumpa rejeki kam kerina, Ketaren mergana. Gelahna reh ka pagi kami ertenah mamandu kalimbubundu, banci ka kam ikut muat bagin i bas dahin kami. Sekali nari kataken kami man kaka ras silih kami, sehat-sehat kami bas pejabuken bebere kami. Bujur. Tujuken kami man bebere kami Dikki ras anak kami. Adi enggo kena njabuken bana, nakku, tutus atendu, kelengi bekasndu ncari, gelah banci ka kami terdahindu kerina mamandu ras mamindu. Kami nterem e, tik nari enggo ka ngam itenahken kami, e maka kelengi bekasndu ncari, jenari man Nande Loren pe ras turangku, kam pe sangap kam i bas pejabuken bebere kami, sehat kam. Jenari man bibi pe ras bengkila, kam pe sehat, bi, cawir kam metua, gelah malem ate kami. Jadi aku pe si barem ngerana, bujur. Ras kai la kam, sangap kam duana pejabuken kempu kami e. Reh sehatna kam, reh ndeherna rejekindu, nakku, ya. Man bandu kempu kami si erjabu, la kueteh gelarna pe. Dikki. Sangap kam bas perjabunndu, nakku, jumpa matawari, jumpa bulan. Maka ula kam talu ertutur ras sangkep nggeluhta. Jenari kam erbibi enggo ngaloken pasu-pasu bas gereja nari erkelangken pastor. Kata Dibata ban palas tengah jabundu, nak, ya, maka damai sejahtera jabundu. Aku kubu, nakku, tiganndu, seninangku, tiganndu e. Sehat kena kerina, sangap kena kerina ncari Karo mergana ras kemberahenna kerina. Bujur, aku pe si barang ngenca terkataken aku. Tuhan si Tambah sade, man kam kerina Karo mergana. Ikut ras pemeren si paribanndu, sangap kam kerina ncari, anakku. Maka malem ate kami kerina kalimbubundu, ikut ras Biring, bage pe ras turangku, ya. Sehat kena kerina kemberahen Karo mergana, tambah rejeki kena. bas erjabu anak kena ras kempunta si erkempu enggo, bujur. Khusus man bandu duana, selamat pejabuken silih kami e, ras turang kami si beru Ginting. Sehat-sehat kam, murah rezeki. Khusus man bandu silih kami ras turang kami si beru Ginting. Ya. Adi memuat satu tujuan gampang, tapi mempertahankan sangat susah. Cuman bandu duana silih kami ras turang kami, em pertahanken jabundu sebisa mungkin ku depanna. Ya, mungkin enda ngenca nasehat bas aku nari, aku pe labo beluh gedang ngerana, kataku enda kata tambahan, tahi segia kami si nambahisa. Sinikelengi kami kam, Tarigan mergana, anak beru kami, bage pe ras kam, anak beru menteri kami, Ketaren mergana. Jenda aku erbelas nandangi kam, Ketaren mergana, sebab nterem nge kam Ketaren mergana, langa botehndu uga turin-turinna kerna aku i bas wari sendah. Terlebih-lebih nandangi man kam kempu kami Ketaren mergana ras kempu kami beru Ginting si ndungi peradaten bas wari sendah. Jadi jenda kupetandaken lebe aku, kempu, bulangndu e bere-bere Tarigan. Aku me si ngalo ciken-ciken bulangndu e nam, gelah nggo tehndu pagi. Kita mbelang kutanta. Suka meriah ras tepu kutanta. Kita, terlebih-lebih aku tading kuta Kinepen. Maka nggo tehndu. Jadi, jenda man kam impal kami, Ketaren mergana, ras turang kami beru Sembiring. Sehat-sehat dingen mejuah-juah kam jenda nari terus ku lebe. Sebab i ja i bas dahin kami pe selama enda teh kami nge bere-bere kami bas Berie ngenca reh dahi kami. Janah penungkunen kami man bere-bere kami e, kerna impal kami ras kam turang kami. Jenda tujuken kami man bere-bere kami si pejabuken anak i bas wari sendah. Selamat dingen mejuah-juah kam i bas penjabuken kempu e. Tambah-tambah rejekindu ras sehat-sehat jenda nari ku lebe. Jenda tujuken kami sitik nari man kempu kami si ndungi peradaten i bas wari sendah. I ja i bas wari si nderbih kempu, enggo kam ngaloken pemasu-masun. Jadi adi kerna perjabun enggo nderbih jelas kerna ban pastorta. Jadi jenda kutambahi sitik nari. Jadi maka tembe pagi perjabunndu e si keleng-kelengen kam duana. Janah sada nari kuataken man kam terlebih-lebih kempu kami Ketaren mergana. Tehndulah kai pagi pantangen beru Ginting e. Adi tehndu ula baba ku rumah, bage pe kam man kempu kami beru Ginting. Tehndu kai kalah pagi pantangen Ketaren mergana e. Pantangen ningku e labo bas pangan aku, banci bas cakap saja pe. E maka aku pe labo beluh gedang ngerana, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu, maka malem pagi ateta si pulung enda pagi kerina. Aku pe labo beluh gedang ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Itujuken kami ranan kami man kam lebe katua ras turangku. Katua, sehat-sehat kam, mejuah-juah, panjang umur, man penggurun kami, rikutken penggurun bere-bere ras kempundu kerina. Jenari man kam bere-bere kami Basri ras bere kami si beru Perangin-angin. Sangap kam, nakku, i bas pejabuken kempu. Kam pe sehat-sehat, mejuah-juah, sangap encari, panjang umur, gelahna pe kami pe malem ate kami i bas natap-natap kam pejabuken kempu e, reh riahna ukurta ku lebe wari enda, ngasup kam natang-natang kalimbubundu Brahmana mergana, rikutken Brahmana mergana pe ngasup natang-natang kami Sinukaban mergana. E maka man kam kempu, mungkin kam nakku labo tandaindu kami ninindu. Bage Basri, kataindu, ajarindu kempu e nakku ya. Adi kusumbul kam, lit denga ka bulangndu nindu nakku, lit ka nini Tigan ras nini Biring erkiteken Brahmana. Cukup ndauh perjalanen, tapi bagem, ermeriah ukur kita kerina jam paksa enda, sangap kam pejabuken bana, sangap kita kerina encari mejuah-juah Tuhan Dibata si masu-masu. Kata enda tuju kami man bengkila i Ketaren ras Bibi, sangap kam jabuken kempu, bage pe bengkila ras Bibi si Manuk Mulia. Sangap kam, Tigan Tengah ras Bibi. Enggo idahndu kempundu ipejabuken. E maka man kam silih kami Basri ras turang kami Limah, selamat kam silih ras turang, i bas enggo pejabuken bebere kami enda duana, ya, man Diki pe, ya, aku ndai meriah ukurku Diki. Ya, tandaindu denga aku bage, ntah aku nge si salah, jarang kita jumpa. Cuman mandu ndai, malem ateku bagelah. Jadi, nterem nge mamandu enda, mamandu si Balige pe lit. Oh, mama tuandu Balige, dua. Enda mamandu Bapa Pagit, enda mamindu. Arah Tigan e kerina, reh kami kerina Diki, enggo tehndu. Bicara lit pe kerja kami, arus kam reh. Bagem kira-kira. Jadi Biringndu pe ndai reh, Biring. Enggo idahndu Biring, bage me kira-kira Diki. Kuakap tandaindu kami kerina. Selamat kam, rebih kam enggo ipasu-pasu. Adi kena pengalaman geluh, kam enggo ndekah tading Pulau Jawa, akap kami enggo lanai mo ajari kami bagelah. Enggo angkandu kerina gua kerna kegeluhen enda. Tading kam enggo erjabu, enda enggo benakenndu jabu si mbaru, tek kami, ya, Dibata la jadi palas perjabundu, ku lebena kam i bas dalani manteki perjabun si mbaru, tetap Tuhan si masu-masu. Em cakap kami, bujur. Selamat man kam, Diki, pejabuken, nempuh hidup baru. Bage pe kam silih ras turang, selamat pejabuken bebere kami. Kam pe kila ras bibi, sehat kam, panjang umur, ras murahna rejekindu kerina. Aku pe si barem ngerana, bujur. Keluarga besar Karo mergana kerina. Meriah kel ukur kami dah kami tampak kam kerina, ertoto kami maka sehat kam kerina jenda nari ku lebe. Man bandu beru kami ras turangku, sangap kami bas pejabuken bere-bere kami, sehat-sehat kam jenda nari ku lebe. Pasu-pasu Tuhan kegeluhenndu, nande Ribu, gelah banci jadi penggurun bere-bere kami enda. Man bandu bere-bere kami si Diki ras bere-bere kami si Gita. I bas kam jabuken bana anakku, bahanlah Tuhan Yesus jadi palas i bas perjabunndu, gelah banci perjabunndu e harmonis ras dame. Ertoto kami mamandu, mamindu ras ninindu kerina, jumpa bulan, jumpa matawari kam, gelah meriah siakap. Bujur. Jadi, man kam pe Diki ras permain me ge, ras kita lalap ngerana-ngerana. Jadi, seh pe dahin enda ngerana kang kita, uga pagi si mejilena, uga pa nindu, lalap kang kita ngerana. Jadi meriah ukurta. Bage, kuakap adi bas kami kalimbubu e, ras aku ngenca kuakap kam si ndekahna ngerana, si tandan pe kuakap ras bibindu, bage. Jumah pe kena ngerana, uga pagi kerja enda, mejile nge pagi nindu, mejile ning kami ka. Tu mejile. Jadi Dibata masu-masu. Selamat kam man Ketaren mergana. Bage pe, Ribu ningku sekali. Lang, aku lah, pe ningku, gelarindu ka aku, kugelari ka kam, seri kuakap bage. Jadi, permain pe lalap permain nindu, bengkila nindu bage la perlu bagi si gelgel la perkuankenndu bage, adi bengkila me la kin si perkuanen bage. Ras bibindu saja kam ngerana. Jenda enggo kami puang. Tapi adi kuakap, lang bage. Perasaanku ngatakensa, iya, permain kam bage. Mengau, mejuah-juah kam kerina. Bage ka pe kempu Kardo, mejuah-juah kam kerina sepemeren, erkiteken Tenggang mergana e, mejuah-juah kam kerina. Ya, aku pe la gedang ngerana, bujur. Nangin. Jenda kalimbubundu kami ngatakenca selamat kam i bas pejabuken anak e, bibi, bengkila ningku sekali, jenari cawir kam metua i bas pejabuken anak e jadi penggurun kami. Bage pe bulang ras biring. Jenari ikataken kami man impal kami, Dikki ras turang kami si beru Ginting, selamat kam i bas pejabuken bana, ersada arihndu, tetap ban Tuhan Dibata jadi palas ntah pe persekuten i bas perjabunndu. Kami pe kalimbubundu si ngalo ciken-ciken, endam kata kami. Bujur. Man si nihamati kami, kam anak beru kami, Ketaren mergana, apai pe la erndobah. Bujur ning kami, enggo itenahkenndu kami si ngalo ciken-cikenndu, nakku. Jadi, i bas si enda, enggo idahndu kami, uga perkelengna ate kami kam kalimbubundu, nandangi kam anak beru kami. Ingetndu pagi, nakku, tik narin enggo reh undangen man bandu. Ula kari akapndu lang, sebab kam enggo sah jadi tua-tua, perbahan nderbi kam enggo dat pasu-pasu i bas Dibata nari. Inget, kerina pedah-pedah pendeta ntah pe pastor si masu-masu kam ndai. Adi rubat kam, inget saja perpadanenndu e. Nah, ula kari kam situduh-tuduhen, ula kari salah bage, salah bagah, ula bage. Sebab kerina kita enda manusia biasa, kerina mempunyai kesalahan. Jadi nakku, kam membentuk rumah tangga si mbaru enda harus kam ersada arihndu, ya. Adi rubat pagi tendu, tenahken kami kerina. Inget pagi Dikki, tenahken kami kerina, nakku, maka kam rubat. E makana ersadalah arihndu rusur kerina. Sangap kam njabuken bana. Sangap kam pejabuken bana bebere kami. Ya, Ketaren mergana ras pe beru Perangin-angin. Jumpa matawari ras bulan si mbaru njabuken bana enda. Bagem nakku, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Kami sukut Ketaren mergana ngatakenca man bandu kerina kalimbubu kami, ras puang kalimbubu kami, la ipilihi kami. Melala kal kata kami bujur man bandu kalimbubu kami, puang kami, i bas kerehenndu, mbera-mbera kempundu beberendu, banci ialokenna kai si toto ras pasu-pasundu man bana, gelah alu bage meriah siakap kerina sangkep nggeluh i si enggo ndai ku jambur enda. Jadi, aku pe labo gedang kal ngerana kalimbubu, puang kalimbubu, enda itambahi anakndu beberendu. Bujur. Bujur sikataken lebe man Tuhan, enggo gia ben wari enda. E maka bage ka pe man bandu kam kerina si nihamati kami, kalimbubu kami, bapa, nande, eda, turang, mama, mami kam kerina, apai pe la ipilihi kami. Enda pe bujur kal ikataken kami man bandu kerina i bas kerehenndu. Enda pe enggo ben wari, timaindu denga kerina tugunndu. La kal ipernenndu la kami beluh ras beberendu ai bapa nande turang eda mama mami. Tampak kal kam kerina i bas erjabu beberendu ai. E maka i jenda iberekenndu pedah ras kata ajar man bana. Tuhan Dibatalah ersimulih man bandu sekalak-sekalak, gelah panjang pagi perjabun beberendu kempundu. Malem kal ate kami kerina i bas kerehndu e. Bapana ndai, turang, eda kerina kam. Ai maka labo kami ngasup ngulihkenca man bandu sekalak-sekalak. Tapi tek kami, ertoto kal kami man Tuhan, maka Dibata kal kari si ngulihkenca man bandu sekalak-sekalak. Janah sirang gia kita kari bas. Legi. Cakar sikap si mulih sumpitna. Sehkenndu luah pribadindu nandangi kam puang kami, mulihken kam ku inganndu pajek tedis ndai, ula nde kam lebe mulihken ku jabundu, ku inganndu kundul ndai. Iya. Ia. Bas singalo lemas menggur kesehen, singalo ciken-ciken. Ia, terus, terus. Singalo ciken-ciken ka gundari. Iya. Dilo teman deh. Ayo kita menang. Adi sekolah, tutus ate sekolah. Adi ku juma, tutus ate ku juma. Na tigan. Iya, kadi mari. Si langa erjabu, lampat jumpa jodohna. Iya, nandangi kam puang kami si ngalo lemas, kerna luahndu me enggo seh kerina. Iya, bas si ngalo ciken-ciken, bah kira-kira kerna luahndu. Enggo seh? Iya. Oh, iya, mulihken kam ku inganndu tedis ndai, gelah ia terbuka.